Universidade Dili hala'o hela prosesu rejistasaun ba estudante foun ne'ebé hahú kedas dezde fulan Setembru tinan kotuk, no sei taka fali iha Fevereiru tinan ne'e. Dekanu Fakuldade Ekonomia UNDIL, Alfredo dos Santos, hato'o informasaun ne'e ba jornalista Televizaun Timor Post iha nia knaar fatin Mascarenhas, segunda-feira, loron 13 fulan Janeiru tinan 2025. Dekanu Alfredo informa, iha tinan 2025 ne'e, UNDIL sei simu estudante foun hamutuk 1500, ne'ebé rejistasaun daudaun ne'e la'o hela, no prosesu aprendizajen sei hahú iha fulan Marsu tinan ne'e. Nia dehan, molok hahú tama ba aula, sei hahú uluk ho prosesu orientasaun ba estudante foun sira, hodi sira bele iha koñesimentu jerál kona-ba Universidade Dili, hanesan kona-ba fasilidade eskola no seluk tan. Klaru ke ami presiza, tinan ida-ne'e presiza estudante ho númeru boot, tanba tinan-tinan estudante ne'ebé ke gradua mosu boot. Entaun, mais ou menus agora ne'e, 500 e tal, hanesan ne'e mak foin mai tau naran. Ne'ebé ami-nia target ne'e mais ou menus iha 1500 hanesan ne'e, ne'e mak planeia hela para atu atinje tinan ida-ne'e. I númeru ida ne'ebé ke agora daudaun la'o ne'e sei menus dook husi objetivu ne'ebé ke ami. Ya. Hahú ne'e iha kedas fulan Setembru. Maibé ne'e tanba ita fó tempu ne'ebé ke naruk ba ita-nia estudante kandidatu sira, entaun sei taka ne'e mais ou menus iha fim de Fevereiru. Ne'ebé tempu sei naruk, tanba prosesu, orsida ema eskola ne'e kan sei hein prosesu sira hanesan universidade seluk-seluk, liuliu públiku ninian mós fó influénsia hotu. Ne'ebé tempu ami sei dada naruk to'o fim de Fevereiru. Sempre hahú orientasaun ne'e iha inísiu Marsu. Entre dia 6 até dia 8 ba leten foin ita hahú orientasaun. Ha'u hanoin katak iha Timor, mais ou menus la'o hotu-hotu hanesan ne'e. Ida rua mak parese ke hakat lalais, mas UNDIL, ami hahú baibain ne'e ho inísiu husi fulan Marsu. Ne'ebé orientasaun ne'e atu mai fó koñesimentu jerál de'it, liuliu kona-ba fasilidade, liuliu kona-ba ita-nia atividade sira ne'ebé ke ita sei halo, i liuliu hanesan di'ak karik halo semináriu ruma ne'ebé ke fó koñesimentu sientífiku ba estudante sira, la'ós ona hanesan semi militár ne'ebé ke halo ema sai ta'uk. I ha'u hanoin katak ida-ne'e mak ita planu hela, la iha problema kona-ba orientasaun, tanba baibain ita halo ona, maibé tinan ida-ne'e parese ke ita muda tiha ninia kontestu ne'e, husi serimoniál ba fali sientífiku. Iha Universidade Dili, fakuldade ne'ebé ke durante ne'e atinje estudante ho númeru boot ne'e saúde. Ha'u hanoin jeralmente iha Timor hotu-hotu hanesan. Fakuldade seluk-seluk hanesan ekonomia, edukasaun, ne'e iha médiu, ne'ebé ke mais ou menus kada tinan ne'e ami entre 200 até 300 estudantes, mas fakuldade seluk-seluk hanesan enjeñaria ita mai ho númeru ki'ik, mas IT ami iha númeru estudante ne'ebé ke husi tinan ba tinan ne'e sempre hetan númeru boot. Fakuldade seluk-seluk, departamentu seluk-seluk ami normalmente ho estudante ne'ebé. Kalau ami ko'alia kona-ba ami-nia estudante RIL agora kan hela de'it, iha mais ou menus iha 7000 hanesan ne'e. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.